Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw, KBC muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning, Oktoba 20 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Nkau Seng Mung Mai hku nna, di shana tang madun mat wa na re. Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap, Hkristan Dinghku Komiti kaw nna woi awn galaw ai hpyen yen dabang de, hpung kawan ai lam hpe 2018 ning, Oktoba shata 17 kaw nna, 21 ya laman hkawm sa kawan nga ai lam chye lu ai. Ndai hkrung lam hta, Manmaw Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap hpaw awn, Rev. Doctor Marip Bawk San hkrun lam hpaw awn tai let, Sara Num Zing Htung Hkawn San, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap hpaw awn, Sara Num Labau Kyang Lawm, KBC Hkristan Dinghku Lit Hkam, Sara Num Hpau Myang Htu Seng, Komiti Malawm, Sara Sumdu Hkun Seng, Komiti Malawm, Sara Mang Sham Bawm Yaw, Komiti Malawm ni hkawm sa nga ai re lam chye lu ai. Du kawan da lu sai hpyen yen dabang ni gaw, Oktoba shata 18 ya shani, Manje hpyen yen dabang, 19 ya shani, Nmawk hpyen yen dabang, 20 ya shani, Manmaw Robert Sasana Wang hpyen yen dabang hte, 21 ya shani gaw, Munghkawng IDP kem de matut sa du hkawm sa n-gun jaw na re lam chye lu ai. Chyum laika sharin ai lam hpe, Sara Num Zing Htung Hkawn San, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap hpaw awn kaw nna, Hkristan dinghku hte lit ngu ai ga baw hte sharin ai lam, ga hkrang hte mahkawn sharin ai lam hpe, Sara Mang Sham Bawm Yaw hte Komiti Malawm ni woi awn ai lam, ndai hkrun lam hkawm sa ai a yaw shada ai lam hte seng nna, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap hpaw awn, Sara Num Zing Htung Hkawn San kaw nna ning nga tsun ai. Yaw shada lam gaw, anhte a hpyen yen dabang ni hta e, yak hkak ai jam jau ai lam amyu myu a majaw, Hkristan dinghku hte seng nna galaw ra ai magam lit ni hta, hprai mat ai lam, dinghku hpe sadi n dung ai zawn re lam, kashu kasha ni hpe lam madun sharin achyin ai lam hta gawng kya ai lam, myit daw myit hten ai hte kun dinghku hta n ngwi n pyaw n hkrum n ra re lam ni grai law ai majaw, jet ai, ngwipyaw ai, Hkristan kun dinghku ni byin tai nna, kadai mung kade lit hpe e kang kang ka ka gun hpai let, Yesu tsawra ai jet ai Hkristan kun dinghku hpe gawde woi awn lu ai dinghku masha ni byin tai na hpe yaw shada ai. KBC Shamai Sasai Sasana Magam Dap shiga. KBC Shamai Sasai Sasana Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai 26 lang na, hkamja lam npawt nhpang sharin hpawng, jawng yu poi lamang hpe, 2018 ning Oktoba shata 20 ya shani, Manghkring KBC wang hta galaw lai wa sai. Awng pru ai jawng ma yawng ginwang kru kaw nna marai hkun re ai lam, ndai sharin hpawng gaw sharin ten ladaw shata 6 re ai lam, sharin ya sai hpaji ni gaw npawt nhpang hkamja lam hpaji, mungding si hpaji, mayat maya hkamja lam, jahpan jarang hpaji, si mawan jai lang ladat hpaji, mawm sumli hte chyum laika ni sharin ai lam, htawm hpang de gaw, ndai CHW sharin hpawng hpe jawng madang de du wa lu hkra, matut manoi hpaw sa wa na re lam, Shamai Sasai Sasana Magam Dap hpaw awn, Sara Zing Wa Zau Lawn kaw nna shiga na lu ga ai. Kutkai Ginwang shiga. Kutkai Ginwang Karum Kahtau hte Bawngring Magam Dap kaw nna woi awn ai GPS jak hte lamu ga shadawn hpaji sharin hpawng hpe, 2018 ning Oktoba shata 15 kaw nna, 19 ya laman Kutkai Ginwang rung hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta buga hpung 28 kaw nna mare 42 du zup ai lam, sharin ya ai sara ni gaw, Sara Doi La Metta Foundation, GPS, lamu ga shadawn hpaji, Sara Gareng Hkam Awng, lamu ga shadawn ai hte seng ai tara upade ni hpe sa du sharin ya sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng a yaw shada lam gaw, Ka Ka Za buga hpung shagu tinang a lamu ga ni hpe masat masa galaw ai lam, shadawn masat lam ni hta, jak hte atsawm chye galaw sa wa lu na matu re lam shiga na lu ga ai. Chihpui Ginwang a 21 lang na EC dawdan komiti zuphpawng hte 13 lang na kasa zuphpawng hpe 2018 ning Oktoba shata 8 kaw nna 15 ya laman Pangwa buga hpung hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, rung staff ni, buga hpung 18 kaw nna EC kasa myit su ni yawng marai latsa du zup ai hte, ginwang a sasana magam bungli ni, magam dap shagu a galaw sa wa na magam bungli ni hpe tang madun bawng ban dawdan la lu sai lam chye lu ai. Sara sara num nnan marai 13 hpe sara masat ai lam, hpungtau marai masum hpe hpungtau aya dang ya ai lamang ni galaw lai wa sai. Chyum laika sharin ai lam hpe sara Mading Hkaw Lang Pangwa buga kaw nna Wenyi hpyen hkring dagraw let, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte sharin ya lai wa sai. Zuphpawng hta Htaw Gaw buga hpung hpe hpaw ninghtan shangai dat ai lam, Lagwi buga, Htaw Gaw hte Hpare buga ni hpe hkan shingrap ngu shamying dai daw ai lam ni galaw la lu sai lam hpe shiga na lu ga ai. Manmaw Ginwang Ramma Ningbaw Ningla sharin hpawng shiga. Manmaw Ginwang Ramma magam dap kaw nna woi awn galaw ai Ramma Ningbaw Ningla sharin hpawng hpe 2018 ning Oktoba shata 16 kaw nna 20 ya laman Shwegu buga Manmaw Ginwang hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta ginwang kata buga 25 kaw nna Ramma Ningbaw Ningla ni marai 90 du zup ai lam. Sharin sara ni gaw Sara Jangmaw Nang Hpung, KBC Ramma hpa-awn kaw nna gawng malai tai ai amyu ngu ai ga baw hte sharin ya ai lam. Sara Latau Zau Lat, Ramma hte hpaji ningbaw ningla myit jasat ngu ai ga baw, Sara Labya Awng Di, Worship Theology ngu ai ga baw hte sharin ya lai wa sai. Ndai sharin hpawng gaw ginwang kata ramma hpa-awn ni hpe atsam shajat ya ai lam, ningbaw ningla kaja byin tai let, woi awn sa wa lu na matu yaw shada let galaw ai re lam, Manmaw Ginwang ramma hpa-awn sara Kareng Htoi Awng kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang ni hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.